Башкортостанга беренче тирмә проекты ирекмәндәренең сираттагы төркеме әйләнеп кайтты. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы ирекмән һәм журналист, Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Рәмзия Кәримова. Рәмзия Рәфәтовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, был ирекмәндәр төркеме менән беренче тапкыр гына барып кайтмайһыгыз. Ни өчен был юлда һайланыгыз ирекмәнлектең? Сынлыкта мин хәрби госпитальгә ирекмән булып, өченче тапкыр барып кайттым. Былтыр тәүге тапкыр йөри башлагайным. Моны инде өченче сәфәрем булды. Беренче тирмәне мин уникаль проект дип әйтермен. Россиядәге бердән-бер хатын-кыз ирекмәндәр төркеме. Чөнки башка төбәктәрдән күбрәк ир-егетләр эшләйләр. Улар моны яралы егетләрне кабул итү, операцияларга ташу менән шөгыльләнәләр. Ә без инде яралы яугирларны тәрбияләйбез. Әлеге вакытка тиклем бөтәһе 23 төркем эшләп кайтты. Бүгенге көндә 24-нче беренче тирмә составы эшләй Луганск каласындагы хәрби госпитальдә. Һәм ошыга тиклем бер ел эсендә бөтәһе 200-гә якын катын барып хәрби госпитальдә авыр ярәхәттәр алган егетләргә ярдәм итеп кайттылар. Искиткес проект әйтергә була, шулай бит. Искиткес проект, әлбиттә, был проектта катнашу өчен үзеңнең ресурсларың һәм һиңа кирәк булган кешеләрең кирәк. Мин бүгенге ошо уңайдан файдаланып тәү сиратта гаиләмә, тормыш иптәшемә, балаларыма рәхмәт әйтер идем. Чөнки әгәр дә гаиләң хуплап, һинең ниятеңне аңлап кабул итмәне һиңа бару мөмкин түгел. Һәм икенче олы рәхмәтем әлбиттә Башкортстан телерадио компанияһы җитәкчесе Рөстәм Ришат улы Зарафутдиновка. Чөнки ул да минең ошо ниятемне хупланы һәм менә отпуска гаризама култамга куеп, миңа барга рөхсәт итте. Әгәр дә ошо ике кеше минең ниятемне хупламаны һиңа бару мөмкинлеге булмасын дип уйлыйм. Һәм өченче фактор ул республика ягыннан ярдәм. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров безгә Луганскида фатир менән ярдәм итә һәм барып итәргә транспорт менән. Чөнки юл сыгымдары һәм ондагы фатирды куртымга алу сыгымдары бик югары дип әйтермен. Әгәр дә ул ирекмәндәрнең үзләренең иңенә төшһә, безгә был ярдәмне күрсәтү мөмкинлеге булмас иде. Бына шундай мөмкинлек менән күп кешеләр файдаландымы? Бына һеҙҙең эшләгән был сираттагы төркемдә ниндәй һөнәр ияләрен берләштерде изге эш? Сынапта ирекмәнлек ул төрле һөнәр ияләрен берләштерә. Ошо бер ел эчендә 200-гә якын вакыт, 200-гә якын катын-кыз гүзәл зат барып кайтты. Улар арасында төрле һөнәр ияләре бар. Дәүләт эшмәкәрләре, табиблар да, укытучылар да, журналистлар да, бөтәһе ниндәйдер һөнәрне аерым гына әйтеп, менә билдәләп айырып карау мөмкин түгел. Чөнки кемнеңдер күңелендә ошо ярдәм итү теләге бар икән, ул проектка кушыла. Әлбиттә, проектка кушылу өчен әйтһәк тә һәркем теләге булган кеше бара ала дип, теләге булган кешенең дә уның эсендә башкалар менә авыр яралылар менән бүлешерлек, уларга бүләк итерлек, үзенең бәхете булырга тиеш. Чөнки ысынлап та үзеңнең эсендә нурың, бәхетең булманы һин аны башкаларга өлешә алмайсың. Бунысы беренче эске рухи ресурсың дип әйтермен. Икенчесе үзеңнең ул менә шулык эске тойгыларга инәләр, эске яктан көчлелек. Чөнки һин кан алдында каушамаска тиешсең, ярәхәтләр алдында каушап калмаска тиешсең, шулай ук бысрактан куркмаска тиешсең. Чөнки мына яу яланнан килтерелгән егетләр, улар бит инде беркем дә уларны юынып килтермәй. Һинләрне кабул итеп алырга, киендерергә, тазаларга, шулай ук бөтә монда тырнактарында сәсләрен дә алырга тиешсең. Шул вакытта һинең менә ошо бысраклыктан нимәләрдер теге ерәнү, сикәнү тойгыһы булмаска тиеш. Икенчесе инде ул финанс ресурс. Чөнки ирекмәнлек дигәндә ул күңел, йөрәк кушуы буенча башкарылган эш һәм монда үзеңнең матди ресурсың да күз уңында тотыла. Әгәр дә республика фатир һәм транспорт менән ярдәм итә икән, калган тегендә яшәү өчен дә, юл йөрү өчен дә һинең үзеңнең ниндәйдер кәфәңдә аксаң булырга тиеш. Шулай ук тагыла ресурсларда әйтермен инде ул менә рухи ресурс, матди ресурс һәм шулай ук кеше менән аралаша белү, осталыгы дип әйтермен. Чөнки һин сит коллективка барып инәһең һәм онда үзеңнең уставың менән яшәү мөмкин түгел. Бында һин Россиянең атказанган журналисты, депутат булһаң да, район хакимияте башлыгы яки министр булһаң да, һин өлкән санитарның карамагына барып инәһең һәм уларның талаптарын үтәргә тиешсең. Шуңа күрә лә бында теге сит коллективка үзеңнең
үзеңнең уставың менән инмәйҙәр, башҡаларҙы хөрмәт итеү бик мөһимдер дип уйлайым. Һәм 4-нсе инде шул ук фатирда 7 оло ҡатын-ҡыҙ үҙ тормош тәжрибәһе булган, үҙҙәренең талаптары, ҡағиҙәләре, йәшәү режимы булган 7 ҡатын-ҡыҙ 2 атна дауамында бер фатирда йәшәргә тейеш бит инде. Бында инде кешеләр менән уртаҡ тел таба белеү, кешеләрҙең мәнфәғәттәрен алдыңғы урынға ҡуйыу, үҙеңде генә уйламау, эгоист булмау мөһимдер дип уйлайым. Ирекмәндең төп сифаттарын һанап сыҡтығыҙ дип әйтһәк тә була. Үткән сәфәрҙәрегеҙҙә әгәр ҙә һеҙ тик госпиталдә гына эшләһәгеҙ, был юлы һеҙ Башҡортостан полкы яугирҙары менән осрашыу өсөн ваҡыт, әмәл тапҡанһығыҙ. Бына ошо осрашыу тәьҫораттары менән да бүлешһәгеҙ, ни хәлдә беҙҙең егеттәр? Ысынлап та хәрби госпиталдә беҙ барабыҙ да ялһыҙ эшләйбеҙ бит инде. Был юлы республика көнөнә беҙҙең сәфәр тура килде лә, һәм егеттәр эргәһенә барып килергә булдыҡ. Ял көнө уларҙы байрам менән ҡотлап, байрам кәйефе бүләк итергә тип йәштәрҙе алманыҡ, сөнки барыбер ҙа хәүефле, улар өсөн нығыраҡ борсолаһың бит инде. 3 олораҡ ирекмәнебеҙ автобус менән билдәле урынға барып иттек тә, унда беҙҙе егеттәр ҡаршы алдылар инде. Шул хәтлем ул көн бай тәьҫораттар бүләк итте, сөнки күп яҡташтар менән осраштык. Шунда уҡ автобустан килеп төшөп, егеттәр ҡаршы алыр урында Әбиәлдең разведкаһы, Әбиәлдең медзвод егеттәре, командирҙары, улар көтөп торалар ине райондаштарын гуманитар ылау көтөүен. Шунда бәләкәй генә һабантуй яһап алдык дигән. Шунан тағы ла ротаға барғайныҡ бит инде, унда яҡташтар осранылар. Уларҙың йәшәгән урындарын, туҡланған, эшләгән урындарын ҡарап сыҡтык. Улар шул тиклем ҡыуандылар. Ысынлап та егеттәргә кейем һалымда, аҙыҡ-түлектә бер нәмә лә кәрәкмәй, республика ныҡ ярҙам итә. Башҡортостан гуманитар ылау менән иң ныҡ ярҙам иткән регион. Уны бөтәһе итәр әйтеп торалар. Нисек инде кәрәкмәй? Беҙ бит йыябыҙ гуманитар ярҙам. Уларҙың әлеге ваҡытта бөтә әйберҙәре лә етерлек дип әйтер инем инде. Ул көнкүреш әйберҙәрен дип әйтәйем инде. Улар шул тиклем рәхмәтлеләр берендә лә ҡытлыҡ кисермәүҙәре өсөн. Уларға бары тик осрашыу, һөйләшеү, тәьҫораттар менән уртаҡлашыу кәрәк. Туған яҡ сәләмә, туған яҡтың ялыһы кәрәк. Әммә гуманитар ылау кәрәкмәй тигәндә, йыябыҙ дип әйттең бит инде, ысынлап та йыйырға кәрәк, әммә икенсе форматта дип әйтер инем. Нисегерәк? Шунда егеттәр менән һөйләшкәндә улар әйтәләр инде, беҙҙең ҡарабойҙайыбыҙ ҙа етә, консерваларыбыҙ ҙа етә, әммә һуғыш ҡоралдары, шул уҡ рыбтар, булаттар, дрондар, шулар өсөн. Әгәр ҙә кеше үҙе улар әйберҙәрҙе нисек итеп алырға белмәй икән, ул тимәк ышаныслы кешеләр аша, шул уҡ гуманитар ылау менән шөғөлләнгән кешеләр аша аҡса йыйып, ярҙам итергә мөмкиндер дип уйлайым. Демәк, аҡсалата ярҙам биреү ул отошлораҡ дип әйтә алабыҙмы? Әйе, әгәр дә һин гуманитар ылау менән шөғөлләнгән кешегә ышанаһың икән, ул ысынлап та ул ярҙамды алып барып еткерә тип үҙең беләһең икән, шул кешеләргә аҡса йыйып, улар егеттәрҙең заказдары буйынса, егеттәрҙең ихтыяждарын иҫәпкә алып, кәрәкле әйберҙәрҙе генә еткерһәләр, яҡшыраҡ булалыр дип уйлайым. Сөнки кәрәкмәгән әйберҙе ебәреп, ул ҡайҙалыр теге саңланып ятҡансы, дөрөҫөрәге егеттәр өсөн заказдар буйынса эшләү. Файҙаһы. Файҙалыраҡ, һөҙөмтәлерәк дип уйлайым. Шулай итеп, һеҙ егеттәр менән дә осраштығыҙ, госпиталдә ла эшләнегеҙ. Госпиталь тәьҫораттары менән инде уртаҡлашҡанығыҙ бар. Еңел түгел, егеттәрҙең күңеленә асҡыс табыу, уларҙың күңелен дауалау еңел түгел тинегеҙ. Бына был проекттың ниндәйҙер дауамы булырмы Рәсәй кимәлендә? Сөнки берҙән-бер проект, ысынлап та Башҡортостандың был ҡатын-ҡыҙҙар командаһы Рәсәй кимәлендә башҡа төбәктәр хуплап алырмы уны? Башҡа төбәктәр хуплап алырмы, юҡмы, уны һәм белмәйем, әммә Рәсәй кимәлендә әлеге ваҡытта яңы проект тормошҡа ашырыла башлай. Ошо ил кимәлендә, ил буйынса эшләгән ирекмән ҡатын-ҡыҙҙарҙы бергә йыйып, Бурдинг госпиталендә ирекмәндәр төркөмө йыйыу буйынса һүҙ бара. Әлеге ваҡытта уҡытыу курстары башланып тора инде. Ул бөтәһе лә 100 кеше ҡабул ителә, һәм улар араһында Башҡортостан вәкилдәре лә бар инде. Ул яҡшы эшләгән, шулай уҡ егеттәр менән дә, яугирҙар менән һәм персонал менән дә уртаҡ тел таба белгән, ресурстары булған ирекмәндәр индерелгән. Ысынлап та ресурстар булырға тейеш, сөнки хәрби госпиталдә эш унда
Авыр күренһә лә, тәү карамакка һин шул хәтлем канәгатьлек тойгыһы кисерүдән ондагы авырлыкты һизмәйһең. Көн һайын кызларга бит инде 20-25 мең адым үтәргә туры килә. Кискеһен карайбыз үзебезнең күпме адым үткәнебезне. Бында әгәр дә шул тиклем адым үтте һинә, мин мөгаенда арыган, кискеһен кайтып егылган булырмын. Канәгатьлек тойгыһы нимә? Канәгатьлек тойгыһы һинең һәр бер минутың файдалы үтүдән, һинең ярдәм итә алудан. Чөнки менә эшкә киләһең, 8нче яртыга ук киләң дә, иртәнсәк эвакуация башлана. Һин егетләрне менә Ростовка икенче госпитальдәргә озатаһың бит инде. Һин уларның һәр береһен урап, кейендереп, ашатып, матур итеп озатып калаһың. Улар китәләр, уларның менә постель кирәк-ярактарын алмаштыраһың да, икенчеләрне кабул итәргә әзерләп тә куяһың бит инде. Шуның иртәнге аш башлану менән яткандарны йөреп һорап сыгаһың да, яткандарны ашат ташый башлайһың уларга. Шуннан һуң ашханага йөгереп бараһың да, кемдер менә таякта торалар, уларга әйтәһең тормагыдырлап, мин хәзер килтереп бирәм. Һәм улар ашап сыгалар бит, әле һиңә рәхмәт әйтеп сыгалар. Шуннан йөгертеп кемдәрдә операция, улар МРТ, КТ, УЗИ, ЭКГ бөтәһендә процедураларга йөртә башлайһың. Коляска менән, кемен былай алып бараһың дигәнгә. Һәм шулай хәтта һин аларны менә тәмәке тартырга алып сыкһаң да, ундалар бит инде озату менән алып сыгырлар. Улар шунда ла һиңә шул хәтлем кыланып рәхмәт әйтәләр. Ябай гына әйберләрнең канәгатьлек күрә. Әйберләрнең кадерен беләһең. Хәтта уларның менә каны тамган постельгә, простыняларына каны тамган, шуны алмаштырып китәһеңме? Яки итләнгән өстендәге киемдәре тирләй башлаган, шуныһын алмаштырып китәһеңме? Яки сәсе үскән, улар бит инде яу-яланнан килгән вакытта сәстәр үсеп, тупрак, анда балсык менән катнашып бит инде теге шартлаган вакытларда киләләр, алгыһыдыктан киләләр. Шуң улар сәстәрен алмайынса юынырга теләмәйдер. Әйдәгез тәүдә алайык диләр бит инде. Хәтта менә ошо егетләрнең сәсен алаһың, улар шундай бәләкәй генә менә игътибардан, бәләкәй генә хәстәрдән шул хәтлем бәхетлеләр, кайбер дә уйлайың, кешегә теге былай гадәти тормышта һин кешегә ниндәйдер зур бер ярдәм күрһәтеп тә ул хәтлем рәхмәт алмаска мөмкинһең. Әтегендә һин бер тырнагын кыргып кына ебәреп тә кеше һиңә, белмәйм, үлемнән коткарган һәм итеп рәхмәт әйтә. Чөнки госпитальгә килеп ингәндән һоң улар үзләрен теге ниндәйдер тыныс тормышта һәм теге тамактары туйып алһа, йоклап алһалар, үзләрен бәхетле итеп тойгылар килә. Һәм ошо бәлки генә ярдәм уларны үзләрен менә бәхетле итеп тойырга ярдәм итә. Һәм шуга өлешеңне индерүдән һин үзеңне бәхетле итеп тояһың. Чөнки ул ярдәмде алган кеше түгел, ярдәм итә алган кеше күпкә бәхетлерәктер дип уйлыйм. Һәйдә шул бәхетмен бәхетле дип әйтә алабыз Мәкәрим Сәрәфовна. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, журналист һәм ирекмән дәүләт йылышы Корылтай депутаты Рәмзия Кәримова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.